साल हाजिरा सामुं ताङै जाजानाय ताखुक बिसु कोप्लाय देबबर्मा मान्दाय पाटनि गामिनि अ ताखुक बिहिगबो करेजा बोसा खरग नैतियै नखुं खावै तंजामानि बोसारक अक्रा क्लास 5 ताई कोसु क्लास 3 o pori tongjawo samungo yak chuk yakhu jorano boma yakare kalangmani nokhungo ajinai bo khoroksa tongmani no tabo sakhamya bo sakbai thang yak siyagra chacharara nanglai tongmani jorao chana mai kerei nanga kei kerei bithi chana bo rang kerei takhu bisu koplai di omo hai halogo tai mongsa lama kerei yok sugya ungma bai norok kha ganang lokorokni chubasu sanjawo tumungno kha ganang lokorokni kisa sak naijaknani chubasu mankhe o cherai khoroknoi buma kereija bufano simi phano logi tui bui tongtoi langma sonamai manjathung abagino kha ganang lokorokni thani khorok bomoi bosarokni thinangni bagoi sak nai simi phano hamrui rekhe hamari manana hwnei chubasu sanka takhuk bisu koplai de borma ani sore hanya ang lokono khoksa khonai sanjau ani bosakanai logi tongo ang bono bongno par khanya bagai sai kisa no wani hanya ang nanya bagai normal ko jauh Kamu kah? Balal Deboma. Bo kelas pori no? Kelas 5. Kelas 5 bo. Oh ni baba na hamrei tom na musung. Ni mata tom. Kerei. Ni nang chini takuk te buksono tam sana musung. Nang tabuk tam ngko lukurung tam nanya musung. Tam sana musung. Ani babuno hambitu na musungo. Ang Bo kelas pori no? Kelas 3 bo. Bo school lo? Sama ni baba na hamrei tom na musung no? Nang chikon saka pano nang lukurung kuno sana da musung. Tam sana musung sari. sai jani hai hwnei no tabuk bosa khorok noi ni thinang bai kubuljak borok no yafarkha lokorokni yago kaisa no naimung norok ni chubamung chini koktoma thumnai rok no kok sawi rohorma ulo sabo bo khagnang borok ba phai chubamung ro phaijano hnai nasingjak chukjaya takhuk bisu koplai de borma Bureau Report Kok Tripura